Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 3. märtsil. Aina suuremad koronaviirusega nakatunute arvud panid Tallinna linna jagama paljulapselistele peredele ja üksikvanematele tasuta maske. Maske saavad ka korteriühistud, kus nakatunud elavad. Vaatame ka täna, kas üldse ilma maskita on võimalik kaubanduskeskusesse siseneda. Neist ja teistest tänastest teemadest kohe lähemalt. Tallinn hakkab järgmisel nädalal jagama tasuta maske paljulapselistele peredele ja vähekindlustatud üksikvanematele. Inimesed on olnud sellest tänulikud. Nad on öelnud, et tänu sellele kampaaniale neil tekis selline harjumus, et kanda maski. Kaubanduskeskused teevad kõik, et viiruse levikut tõkestada. Turvamehed maskita inimesi keskusesse ei luba. Väiksemates kauplustes on paraku lood teised. Mina sain oma ostu tehtud ja ükski kaupluse töötaja ei teinud mulle isegi märkust selle kohta, et mul maski ees ei ole. Distantsõppe jätkumine on hariduselu pannud keerulisse seisu. Samas ei jäta rekordarv nakatumisi midagi muud üle kui koole sulgeda. No olge ausad, distantsõppe on mõjutanud eelkõige inimvahelist inimeste suhteid. Eesti on hetkel Euroopas üks kõrgema nakatumisnäitajaga riike. Tallinnasse laekus viimase ööpäevaga juurde 603 uut haigusjuhtu. Olukord on kriitiline ning selleks, et viiruse levikut ohjata hakkab, Tallinn ühe meetmena taas tasuta maske jagama. Maski kandmine on vähim, mida viiruse leviku tõkestamiseks teha saame. Mitte igal ühel ei ole ka võimalust endale piisavas koguses maske varuda. Ja seetõttu jagab Tallinna linn neid teatud rühmadele tasuta. Kas teie olete arvutanud välja, kui palju teil kuus keskmiselt kulub maskide ostmise peale raha? Ei ole, ma olen pensionär, ma sain tasuta 50 paki. No ei oska öelda. 10 kaupa ostan. No ütleme 10 eurot. Möödunud aasta lõpus jagas Tallinn inimestele ligi miljon maski. Sel korral saab see arv eeldatavasti olema ka veelgi suurem. Maske hakatakse jagama paljulapselistele peredele ja vähekindlustatud üksikvanematele ning aprillis ka vähekindlustatud ja üksikutele pensionäridele. Igas pakis on 50 maski, mille jagamine toimub läbi linnaosa valitsuste. Nendel sihtrühmadel ma palun tulla siis linnaosa valitsusse, võtta kaasa isikut tõendav dokument ja siit saab maski pakki kätte. Kindlasti me ise võtame ka nende sihtrühmade ühendust. Tegelikult jah, inimesed on olnud sellest tänulikud. Nad on öelnud, et tänu sellele kampaaniale neil tekis selline harjumus, et kanda maski. Maske hakatakse jagama ka kortermajade postkastidesse, kus on fikseeritud rohkem kui 5 nakatunut. Andmeid me saame Terviseameti poolt ja siis püüame operatiivselt reageerida. Maskid igas postkastis ja ka teavitusvollik, kus oleks vajalik informatsioon, plus korteriühistu saab ka lisavahendid. Kõikidest Harjumaal registreeritud haigusjuhtudest moodustavad üle 70% tallinlased. Olukord on kriitilisem kui iial enne. Me peame pidama distantsi, me peame kandma maski, me peame desinfitseerima käsi, haigena me peame jääma koju, kindlasti pöörduma perearsti poole, tegema selle testi ära. Aru saadav, et me oleme kõik väsinud, aga selle väsimuse taustal ja foonil me peaksime ikka jätkama tegema kõike seda, mis me oleme ka tublisti varem teinud. Viiruse leviku tõttu jätkavad koolid Eestis ja Tallinnas distantsõppega. Erandiks on vaid esimese kuni 4. Klassi õpilased ja erivajadustega õpilased. Samuti jätkub kontaktõppe 2 korda nädalas ka neil õpilastele, kel kevadel ees riigi- või lõpueksam. Kuidas aga õpilased ja koolid vastu peavad pideva kontaktõppega? Eilse valitsuse otsuse valguses jätkub Eesti haridusasutustes valdavalt distantsõppe. No olge ausad, distantsõppe on mõjutanud eelkõige inimeste suhteid. Saame kindlasti õppetööga hakkama. Ma ei arva, et me nüüd ei saa sellega toimetatud, aga me näeme, kuidas jäävad sellistest sotsiaalsetest oskustest inimestel puudu ja on terve rida tegevusi, mida mingi võluväega distantsilt teha ei saa. Paraku on aga kõige rohkem koldeid registreeritud just töökohtades ja ka laste haridusasutustes.
teatavasti alguses nakatuvad lapsed, lapsed lähevad koju, annavad selle nakkust edasi oma vanematele, vanemad käivad tööl, siis toimub töö, keskne nakatumine, noh niimoodi see elu meil käibki. Tallinna abilinnapea Vadim Belobrovtsevi sõnul on hariduselule oluline ka, et piirangud oleksid veelgi karmimad ka kõigis teistes eluvaldkondades. Kui me räägime sellest, et koolis me võime saavutada seda olukorda, kui lapsed on distantsõppel, et siis need numbrid lähevad alla, siis ülejäänud valdkonnad praegu, ma arvan, ei ole piisavalt piirangutega kaetud. Aga mis puhutab haridus, siis ma arvan, et see on väga õige tee, mida Vabariigi valitsus on valinud. Ma toon näiteks võibolla ka need, mis olid seotud huvikoolidega ja spordikoolidega, siis meie kooli näitel ma võin küll öelda, et meile korona tuli sisse sealt, mitte ei saanud alguse koolist. Kui nakatumiste kõver peaks langema, on lootus, et aprillist saab hakata taastama kontaktõpet. Kaubanduskeskused on võtnud kasutusele karmimad abinõud, et külastajad viirust ei levitaks. Kõige peamine on maski kandmise kohustus, mida keskustes kontrollivad turvamehed. Meie katse näitas, et turvatõke toimib. Reigo, kes täna keskpäeval Ülemiste keskuse välisukse juures valvas, ütles, et maskita inimesi tuleb uksest harva sisse. Hetkel on olnud üks näiteks. Tülisid ei ole tekki? Hetkel ei ole, ma olen siin nüüd äkki pool tundi olnud, hetkel ei ole ühtegi tüli olnud. Ülemiste keskus on teinud hulga ümberkorraldusi, et vältida inimeste kokkupuuteid üksteisega. Wifi lülitati välja, reklaamikampaaniat tühistati, turvatöötajate hulka kahekordistati ja puhkenurgad suleti. Kui keegi tahab lihtsalt korraks oma kotti toetada, vanem inimene tuleb ja on väga väsinud, no siis loomulikult me ikkagi fokuseerime sellele oma tähelepanu, et ei tekiks kogunemisi, ei tekiks gruppe. Et me ei taha kindlasti inimestelt ära võtta ka sellist meeldivat ostukeskkonda täiesti. Ülemiste tegi ka digitaalse uuenduse. Nende kodulehet näeb, kas keskuses on inimesi palju või vähe. Nii saab iga üks otsustada, millal oleks mõistlik sinna minna. Narva maantee lõigule alates lauluväljakust kuni ristumiseni Pärnamäe teega rajatakse uus tänava valgustus. Pärast ümberehitust saab 7-kilomeetrine teelõik kaasaegse valgustuse, mis aitab muuta öise liikluse mugavamaks ja ohutumaks ning liiklejad märgatavamaks. Rekonstrueerimise käigus asendatakse Narva maanteel 434 vana plafoonvalgustit pikema elueaga energiatõhusate LED-lampidega. 200 amortiseeru raudbetoonist ja puidust tänavavalgustusposti asemele paigaldatakse uued metallmastid. Osaliselt kasutatakse ka olemasolevaid kaasaegseid taristuid. Ehitustööde käigus asendatakse tänavavalgustuse õhuliinid maakaabliga. Tööde käigus muutub aegajalt liikluskorraldus. Narva maantee ehitustööde lepinguline tähtaeg on 2021. aasta juuni. Tallinna Keskkonna ja Kommunaalameti poolt tellitud ehitustöid teostab aktsiaselt Selero. Tööde lepingu Selline maksumus on umbes 1,060,000 eurot. Tallinna Tehnikaülikoolis käivitati kiiresti riknevate toitude säilitamistingimuste kaardistamine. Eelkõige uuritakse, mis temperatuuril hoitakse kaupa poodides ja kodudes. Sellest sõltub, kui kvaliteetset toitu me lõpuks sööme. Mis juhtub toiduga, kui seda hoida ettenähtust soojemas kohas, seda näitavad selgelt toorvorstikeste pakid, mis on spetsiaalselt hoitud erinevatel temperatuuridel. Kõigi nende aegumistähtaeg on homme, aga see, mida hoiti vaid 6 kraadi ettenähtust soojemas, on paisunud. Tähtis on hoida toitaineid õigel temperatuuril. Kui tähtis on, et säilitamisel, kas siis kodu külmkappides või tarne ahelakäigus ei katkeks õige säilitamistemperatuur. Tudengid ja teadlased otsivad ühes koos vastust sellele, kuidas kauplused ja inimesed kodus just kergesti riknevaid kaupu hoiavad. Praeguseks ajaks meil on uuritud salatid, vorstid, külmsütsu lõhefile ja mingi aeg tagasi hakkasime uurima piima ja kohupiima. Selgus, et mõne kauba puhul oli kaupluses hoiutemperatuur suisa 2 korda kõrgem kui soovituslik. Seda valdkonda pole üldse uuritud, et kuidas toitus säilitatakse kodudes, aga selleks, et saada sellist laiapõhjalisemat arusaama ja üldse, et kuidas nagu teaduslikult probleemidele läheneda ja kellegile nõu anda, siis kõigepealt on vaja saada seda üldpilti, et mis üldse olukord on. Uurimus annab ka kauplustele tagasisidet selle kohta, mis on seal kohtunud.
korras, mis mitte. Meil on väga head kontaktid juba Rimiga, Selveriga, Maximaga. Nende kvaliteedijuhid on väga vastutulelikud meile ja on igati nõus koostööks ja andnud meile tooteid analüüsimiseks ja aidanud siis planeerida seda uurimustööd, et nad on igati valmis kaasa tulema ja kui vähegi saavad abi meie käest, siis seda ka rakendama. Põnevamaks läheb asi kindlasti siis, kui hakatakse uurima, kuidas inimesed kodudes toitu hoiavad. Kuna seda varem uuritud pole, võivad tulemused ka üllatada. Ilm läheb taas veidi külmemaks ning oodata on ka vihma, lörtsi ja lund. Ööl vastu homset on pilvesilm, sajab vihma ja lörtsi ning sadu läheb üle lumeks. Puhub loodetuul 4-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -4 kuni +1 kraad. Neljapäeval on vahelduva pilvisusega ilm ja mitmel pool sajab kerget lund. Puhub loodetuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni +2 kraadi. Ööl vastu reedet on vahelduva pilvisusega ilm ja mitmel pool sajab lund. Puhub põhja- ja loodetuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur langeb kuni -9 kraadini. Reede päeval on vahelduva pilvisusega ilm ja kohati võib sadada kerget lund. Puhub loodetuul 4-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Ööl vastu laupäeva pilvisus tiheneb ja kohati võib sadada vähest lund. Puhub läänekaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb -2 ja -8 kraadi vahele. Laupäeval on pilves selgimistega ilm ja sajab lund ning lörtsi. Mitmel pool ka tuiskab. Puhub edelatuul 7-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur tõuseb jäädes -1 kuni +3 kraadi vahele. Linnauudised ongi tänaseks vaadatud. Kohtume juba homme, aga pange nüüd tähele. Homne uudistesaade algab erakorraliselt juba kell 18. Kaunist õhtut ja kohtame homme juba kell 6.